Assalamualaikum, salam satu Nusantara. Bersua lagi dalam sejarah bangsa kita. Kali ini kita akan membincangkan satu lagi kisah yang menarik, yaitu kehebatan pahlawan Raja Lapu-Lapu. Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Orang-orang Sibu yang berpengetahuan dan jujur tetap mengatakan Lapu-Lapu itu adalah seorang yang beragama Islam. Ini dibuktikan lagi selepas peristiwa perang di Mactan. Lapu-Lapu pernah mengantar amaran ke Istana Sulu, Istana Brunei, dan juga istana di Manila. Dahulu Portugal adalah negara Eropah pertama yang menjelajah laut sampai di Nusantara Melayu pada awal abad 10 Masehi dengan membawa misi Victoria Fortaleza y Gereja, artinya emas, kejayaan, dan gereja. Portugis punya pelaut ulung yaitu Vasco da Gama, dan Spanyol punya Fernando Magellan yaitu salah satu murid Christopher Columbus. Lewat ekspedisi armada laut yang mengembang misi kerajaan Spanyol untuk mencari rute perdagangan baru dan mengharungi lautan melewati benua Afrika untuk menemukan negeri kepulauan rempah-rempah di Asia Tenggara tanpa harus melewati jalur laut Portugis yang dikenal menguasai jalur perdagangan laut dunia. Ekspedisi armada laut Magellan membawa 5 kapal besar dan 256 kru kapal pada September 1519 Masehi dan tiba di garis pantai Pulau Omohon, Filipina pada Maret 1521 Masehi dan membangunkan benteng pertahanan. Dia mengira telah tiba di negeri kaya rempah, incaran Eropah di Jazirah Muluk, yaitu Maluku, sebagaimana Columbus yang tersesat di Kuba kerana mencari rempah-rempah di Hindia Timur. Nama kapal-kapal yang digunakan Magellan adalah Victoria, Conception, Santiago, San Antonio, dan Trinidad. Kapal-kapal Magellan berlayar dari Sanlúcar, Spanyol pada 20 September 1519 setelah menyusuri benua Afrika sehingga Tanjung Pengharapan. Kapal-kapal Magellan berlayar ke barat dan mengelilingi Amerika Selatan melalui selat yang sempit dan berbahaya yang beliau namakan Selat Magellan. Kemudian Magellan merentas lautan Pasifik selama 4 bulan sebelum berjumpa dengan daratan, yaitu Pulau Samar yang beliau namakan Kepulauan St. Lazarus. Berhenti di pulau-pulau kecil Omohon sebelum mendarat di Limasawa, sebuah pulau kecil di selatan Laiti. Di Limasawa, Magellan mengadakan upacara sembahyang Katolik pertama di Filipina pada 31 Mac 1521. Magellan bertemu dengan Raja Humabon, yaitu raja setempat penganut Anismi, dan menawari masuk Kristian sebagai ganti akan dinobatkan sebagai raja kepulauan di bawah otoritas kerajaan Spanyol. Mereka pun bekerjasama meluaskan daerah kekuasaannya ke luar pulau. Dari Limasawa, Magellan meneruskan usaha perjanjian dan penyebaran agama Kristian di pulau-pulau sekitar. Magellan sampai di Cebu pada 1 April, di mana dia menjalinkan hubungan yang baik dengan ketua suku Humabon. Magellan berjaya membaptis 800 orang suku Cabuanos bersama Humabon, istri dan anak perempuannya. Dengan mengkristenkan mereka, Magellan telah menjadikan Cebu sebagai Weselege, yaitu jajahan takluk Spanyol. Di masa yang sama, Raja Lapu-Lapu di Pulau Mactan yang merupakan musuh Humabon enggan menyerahkan kedaulatannya kepada Spanyol. Magellan menyurati Datuk Lapu-Lapu untuk tunduk dan menyerah dengan mengirim surat yang berbunyi, "Atas nama Tuhan, saya meminta kalian untuk menyerahkan diri, dan kami keturunan ras putih peradaban
yang lebih layak berkuasa di negeri ini. Kemudian meletuslah perang kedua belah pihak pada bulan 27 April 1521. Kapal Magellan telah berlabuh di garis pantai, menurunkan para tentera dengan baju besi, tameng dan senjata canggih zaman itu. Penduduk pulau tengah bersiap dengan busur, panah dari bambu dan belati kecil di tangan dan digenderang pertempuran hak dan batil di bawah panji Jeneral Raja Lapu-Lapu pun bergelojak. Raja Lapu-Lapu memilih untuk mempertahankan kemerdekaan dan negerinya. Lalu berlakulah pertempuran yang pertama dengan penjajah Spanyol di Kepulauan Filipina. Meskipun tentera Spanyol bersenjatakan musket, yaitu senapang, perisai dan baju besi, mereka ditewaskan oleh penduduk tempatan dalam pertempuran Mactan yang masyhur pada 27 April 1521. Sampailah ke Pulau Mactan, mayoritas yang dikepalai oleh Raja Lapu-Lapu. Para agresor melampiaskan sakit hatinya terhadap Raja Lapu-Lapu sekaligus menunaikan misi gereja dengan memaksakan keyakinan mereka terhadap pribumi, membakar rumah, merampas harta benda mereka sebab Emirat Islam Bani Umayyah menguasai negeri mereka Andalusia beratus-ratus abad lamanya. Ferdinand Magellan sendiri terbunuh di tangan Raja Lapu-Lapu. Rombongan Magellan kemudian meneruskan pelayaran tanpa Ferdinand Magellan. Satu persoalan yang menjadi perbahasan ialah tentang Raja Lapu-Lapu. Tiada kepastian tentang identiti beliau sebagai Muslim. Namun yang menarik ialah Raja Lapu-Lapu adalah satu-satunya pemimpin suku yang tidak mahu tunduk kepada Spanyol. Penentangan yang dipilih oleh Raja Lapu-Lapu mengundang satu persoalan tentang pegangan beliau. Biasanya ada sesuatu yang mendorong mana-mana pemimpin untuk menentang penguasa bangsa asing. Apatah lagi jika ada unsur-unsur paksaan untuk menganut sesuatu agama dan menuntut ketaatan kepada bangsa asing tersebut. Mengambil kira kebanyakan ketua suku di Kepulauan Filipina ketika itu beragama pagan atau yang disebut oleh orang-orang barat sebagai heathen, maka Magellan tidak menghadapi sebarang penentangan ketika membaptis mereka kepada agama Katolik. Namun Raja Lapu-Lapu memilih untuk menolak kedaulatan Spain dan enggan dibaptis kepada agama Kristian. Penentangan Lapu-Lapu disampaikan sendiri oleh seorang ketua suku bernama Zula. Pada hari Jumaat 26 April, Zula, ketua suku di Pulau Mactan, mengutus seorang dari dua anaknya untuk mempersembahkan 2 ekor kambing kepada Kapten Jeneral Magellan dan untuk memberitahu bahwa dia akan mempersembahkan semua yang dijanjikan. Tetapi hasratnya terhalang kerana seorang ketua suku si Lapu-Lapu enggan tunduk kepada Raja Spanyol, yaitu Kapten Magellan, menegaskan di dalam perutusannya jika mereka tunduk kepada Raja Spanyol, mengiktiraf Raja Kristian tersebut sebagai ketua dan menyerahkan hadiah sebagai bukti ketundukan, maka beliau bersedia untuk menjadi sekutu mereka. Tetapi jika sebaliknya, maka mereka patut tahu bagaimana pedang kami melukakannya. Kisah peperangan Mactan dicatat oleh Pigafetta yang menyertai ekspedisi Magellan sebagai jurutulis. Ferdinand Magellan yang cuba untuk menundukkan Raja Lapu-Lapu merancang untuk melancarkan serangan ke atas Pulau Mactan. Kapal Magellan tidak dapat menghampiri pantai kerana batu karang. Kedudukan kapal yang jauh dari pantai menyebabkan meriam tidak dapat digunakan untuk menembak sasaran musuh di darat. Ferdinand Magellan mengambil keputusan menggempur musuh dengan 48 askar Spanyol dengan menggunakan perahu untuk mendarat. Tanpa diduga, Magellan terpaksa berhadapan dengan 1.500 pejuang yang diketuai oleh Raja Lapu-Lapu. Sebelum melancarkan serangan,
Magellan telah memberi peluang terakhir kepada Raja Lapu-Lapu untuk tunduk kepada kekuasaan Spanyol, tetapi dijawab dengan tegas oleh Raja Lapu-Lapu. Saya tidak tunduk pada mana-mana raja dan tidak akan membayar upeti kepada mana-mana jua kuasa. Jika musuh kami ada tombak, kami juga mempunyai tombak daripada bulu dan kayu pancang yang disalai hingga keras. Ketika Magellan mereda air pada Paras Betis, askar-askar Spanyol diserang oleh pejuang-pejuang Mactan dengan gagah berani, meskipun mereka terpaksa berdepan dengan askar Spanyol yang bersenjatakan musket, yaitu senapang dengan lengkap dengan pakaian besi. Ia tidak melemahkan semangat perjuangan. Mereka menggunakan panah untuk mencederakan askar-askar Spanyol pada bahagian kaki mereka yang terdedah. Apabila bertarung secara berdepan, mereka menggunakan senjata yang dinamakan kampilan, sejenis pedang panjang yang banyak digunakan oleh pejuang-pejuang tempatan. Magellan berjaya menembusi penempatan perjuangan dan membakar beberapa puluh rumah di pesisiran pantai. Keadaan ini menimbulkan kemarahan dan menaikkan semangat perjuangan untuk menghapuskan askar-askar pencerobos Spanyol. Mereka terus bertarung dengan gagah berani. Serdadu Magellan beserta perlengkapan perang modernnya sebagai alat untuk pelampiasan dari kebencian yang mendarah daging, dengan brutalnya menerjang pejuang Lapu-Lapu yang hanya bersenjatakan ala kadarnya. Semangat juang rakyat tidak surut untuk membela akidah dan tanah air mereka dari pasukan salib, sampai pada satu momen duel antara Lapu-Lapu dengan Magellan. Serangan Magellan menyerang Lapu-Lapu dengan agresif, bertubi-tubi ke arahnya. Namun serangannya bisa dimentahkan dengan cepat dan memanfaatkan kelengahannya untuk membalikkan keadaan dengan menusuk tepat di lehernya dengan tombak di tangannya, lalu terkapar di atas tanah. Darah menguncur deras meskipun belum mati dan meninggalkannya. Ketika Lapu-Lapu memutar badan, tiba-tiba Magellan bangkit menyerang dari belakang. Dengan pantas, Lapu-Lapu menghindar dan menebas hingga putus kepala Magellan jatuh ke tanah. Mendengar kematian komandannya, pasukan Spanyol yang tersisa mundur, menjauh dan kabur ke pantai, kembali ke kapal mereka, meninggalkan panglima perang mereka, kembali ke negara mereka dan dikuburkan di pulau tersebut. Raja Lapu-Lapu sendiri berdepan dengan Ferdinand Magellan dan berjaya membunuh Magellan. Akhirnya Magellan dibunuh oleh pejuang Mactan dan saki-baki askar Spanyol berundul ke kapal mereka setelah Kapten Jeneral mereka tewas. Tawaran-tawaran harta kepada Raja Lapu-Lapu untuk ditukar dengan mayat Magellan ditolak. Mayat Magellan gagal untuk ditebus dan sehingga hari ini tidak diketahui di mana kuburnya. Pertempuran di antara Raja Lapu-Lapu dengan Ferdinand Magellan adalah sanggahan pertama bangsa Filipina. Sama ada mereka mewakili Moro ataupun Muslim atau tidak ke atas penjajahan Barat yang diterajui oleh Spanyol. Peristiwa penting ini wajar diingati oleh bangsa Filipina hari ini kerana ia melambangkan keberanian untuk mempertahankan maruah bangsa dari diperbudak oleh sebuah kuasa asing yang angkuh. Lapu-Lapu tidak merasa gentar dengan kehebatan senjata Spanyol, seperti yang diulas dengan begitu tepat oleh Profesor Sejarah Filipina Deodoro A. Gonsi dan Oscar M. Alfonso. Perlawanan Lapu-Lapu menentang Magellan adalah penentangan bersenjata orang Filipina yang pertama sekali berjaya melawan angkatan Spanyol. Lapu-Lapu secara naluri dapat merasakan kedatangan orang-orang Spanyol boleh membawa maksud ketundukan dan kehilangan kemerdekaan. Dalam melawan orang-orang Spanyol, Lapu-Lapu mempertahankan hak rakyatnya untuk hidup tanpa campur tangan orang lain. Orang lain yang berjiwa kedil dengan mudah akan merasa takut dengan senjata Spanyol yang hebat. Sebaliknya, Lapu-Lapu memberi satu pengajaran
Di dalam menghadapi orang asing, orang Filipina tidak seharusnya merasa lemah atau kagum dan tidak sepatutnya tunduk kepada kuasa asing. Sebenarnya, penemuan Filipina oleh Magellan memberi implikasi kepada saingan dua kuasa maritim Eropah, Spanyol dan Portugis. Dua dekad yang pertama pada kurun ke-16 ditandai oleh perbelahan di antara Spanyol dan Portugis di dalam menetapkan hak penguasaan tanah jajahan berdasarkan perjanjian Tordesillas pada tahun 1494. Penerokaan Ferdinand Magellan ke Kepulauan Filipina pada tahun 1521 membawa pertikaian baru kerana batas sempadan wilayah penguasaan Portugis Spanyol tidak diketahui secara tepat. Batas sempadan yang diperkira jatuh sekitar Kepulauan Rempah menjadikan Brunei iaitu Borneo, Kepulauan Filipina dan Maluku menjadi rebutan Spanyol dan Portugis. Menurut tradisi lisan Sulu, Lapu-Lapu adalah seorang ketua kaum Muslim dan juga dikenali dengan gelaran Kalip Pulaka. Masyarakat Moro di selatan Filipina menganggap Lapu-Lapu adalah seorang Muslim dari suku etnik Tausug. Carlos Calao, seorang penyair berbangsa Cina Spanyol, menulis dalam puisi beliau, Que Dios le perdone, bahasa Spanyol, semoga Tuhan mengampuni beliau. Sebagai Kali Pulaku, Raja Lapu-Lapu diangkat sebagai pahlawan nasional pertama Filipina yang menentang penjajah asing. Nama beliau begitu harum sehingga statusnya sebagai national hero diabadikan dalam bentuk tugu statu di Pulau Cebu dan menamakan Bandar Opon di Cebu sebagai Lapu-Lapu City. Bahkan Korea Selatan menghadiahkan sebuah tugu Lapu-Lapu pada tahun 2005 dan ditegakkan di Rizal Park di Manila. Imej Lapu-Lapu turut menghiasi logo rasmi Polis Kebangsaan Filipina dan pernah menghiasi duit siling 1 sen Filipina yang beredar dari tahun 1967 hingga 1974. Semasa sesi pertama persidangan Kongres ke-14 Filipina, Senator Richard Gordon memperkenalkan satu bil mencadangkan supaya 27 April diisytiharkan sebagai cuti umum sempurna Adlaw in Lapu-Lapu, iaitu hari memperingati Lapu-Lapu. Dr. Cameleo Oasis, seorang pengarang dan pendidik bangsa Filipina berkata, kepada orang Filipina, batu peringatan itu bukan saja patut mengingatkan kepada pemimpin angkatan yang bersejarah itu, bahkan juga patut mengingatkan kepada tentangan bersenjata nenek moyang kita menentang penjajah asing yang pertama kalinya berjaya. Ketika Magellan menyerang Mactan, terdapat bersama-sama sekutunya Raja Mabon dan 1,000 orang-orang Cebu. Namun dengan bongkaknya, Magellan menyuruh Mabon dan pahlawan-pahlawannya menunggu di dalam perahu dan melihat sendiri keberanian orang-orang Eropah berperang. Raja Humabon menghantar utusan untuk menebus mayat Magellan, tetapi telah ditolak oleh Raja Lapu-Lapu. Pigafetta menulis, mereka menjawab utusan itu dengan memberitahu bahwa mereka tidak akan menyerahkan mayat orang seperti Magellan itu sebagaimana yang kami sangkakan, dan mereka tidak akan menyerahkannya walaupun diberi semua harta kekayaan di dunia, dan bahwa mereka berniat hendak menyimpan jenazahnya sebagai satu kenang-kenangan. Menurut Giorgio F. Zaidi, kisah keberanian Magellan seperti yang ditulis oleh Pigafetta perlu dibaca dengan hati-hati kerana nyata sekali dia menulis dari segi pendapat orang Eropah dan dengan itu akan cuba menutup kekalahan Magellan. Beberapa banyak juga huraian atau propaganda yang ditulis oleh penulis-penulis barat tidak dapat menyembunyikan faktor sejarah bahwa penyerangan orang Spanyol ke atas Pulau Mactan itu adalah salah satu kegagalan dan bahwa Lapu-Lapu dan mengalahkan Magellan patut diberi kemasyhuran sebagai seorang perwira.
Dalam usaha untuk merealisasikan tuntutan Spanyol ke atas jajahan miliknya, maka Charles I telah menghantar 3 ekspedisi pada tahun 1525, 1526 dan 1527 dengan instruksi untuk membina pusat perniagaan dan kubu pertahanan Spanyol di Kepulauan Rembah, China dan Jepun. Ekspedisi ini telah menemui kegagalan kerana masalah kewangan sehingga memaksa Spanyol untuk membuat perjanjian dengan Portugis. Perjanjian yang dinamakan Perjanjian Zaragoza Spanyol pada 22 April 1529 memberi sumber kewangan yang diperlukan oleh Spanyol. Perjanjian ini juga bertujuan untuk menetapkan sempadan wilayah penguasaan di antara Portugis dan Spanyol. Sempadan ini ditetapkan pada garis 297 1/2 Luig ke timur Maluku. Portugis mendapat hak wilayah ke barat garis ini dan Spanyol ke timur dari garis tersebut. Kerana tidak mempunyai maklumat yang tepat tentang kedudukan garis sempadan tersebut, Spanyol telah menjual haknya di Maluku kepada Portugis dengan harga 3,500 ducats tanpa menyedari bahawa ia sememangnya berada di wilayah Portugis dan kemudian menuntut hak ke atas Filipina yang juga berada di dalam hak penguasaan Portugis.